Okay, hello everyone and welcome back to the channel. Okay, finally nelitum non nasi do ma putangte di, dak Hongkram alongsi do ho. Nelitum dak nang survey mate nangkelang ko-an si ketang ma. Nangkehom si de nelitum hedi. Lasi pini ingdeng 53 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje di. Lasi pini ke ko-an si ketang tang ma ko-an ma pu nangkelang di. Lasi mama si vang ma putangte di. Tum la jirpo oi, son lo. Dam nang dei. Lata yo busy ipik non long ke di. Lasi itum mama si vang ma tangte banghini ke, lasi nanglang non, nelitum sone arlo non dampo. Okay, finally nelitum non nangle-et lo jo, don riben lo lang di. Don riben lo jo. To ante, pulo yo, kedam nangpo di. Skating pen kir nang thorno, nelitum langpo, kun-an ke di, kun-an si tang tang no. Kun-an yo kedam ning hedi, ani supi yo di. Si nanglangdun hedi. Wow, nangle-et lo nelitum hedi, ma jo. Pini selfie point adui dei. Lalo di. Ke stage bang chula lo yo, ho. Lalo stage bang di. Ama arni bang su tan an ha humri lo. Ek khusi lo yo. To, langpon bom nang di sita di, un anke bom pon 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 di sem hedi. Okay, nelitum vangbom, vangbom pen ta Karbi Hemtun along si dolo jo. Arni su thupik an me di. Mada Karbi Hemtun along si kevang jo. Wah. Arni keso ta chenam de. Wah, arni sopik. Mala si jo. Pining ke jo. Decoration langme o, kata lo di. Okay, hula stage lo, labang ke stage lo, kekan chari ta do de. Okay, hula flag lang thuri adim lo, hula bang di. Scheme bom lo, okay. Selfie point ta do chu lahelo, lahelo selfie point lo. Dak poisa pen ni bon la hedi. Mo hala tarik 30 arni ke hedi. Penap pensi opening po, reception lang hedi. Mane nelitum bang ke non bang ke nangka service bang paklangji aphan mane antusi pachethang nang, pachini nang, mane ladak ke ko-an tarik pensi kebiji ma, ma ko-an an ma pu hedi, nangka survey mate pachiniji aphan si update isi pon nelitum hedi, amat si langpon nang ente. Ladak bang ke Karbi Hemtun sono bo. Ladak bang ke hedi. Aduh, non si apu bang ke hedi, me pakar adim lo. Ame sende hala bang rap lo he. Kuna ta dolo yo de. Pu bang Donbari lo. Kuna ta la. Ma non bang ke la-an pini lang pangthir-et lang penap lo mati di. Ma penap along si pangthir pon lang hedi, tapi pangthir-et lang kojar. Maju. Ame sende berenda lo. Non itum hapu si kedam thupo hedi, nanglangdun lo. Kapung si dam thupo hedi. Okay, finally vangbom, vangbom pen hedi, ladak selfie point jo, ladak langmesen an jo. Amat si ladak humri dam lang nelitum hedi. Mo-an ke dak anam pensi eni bon, non mat ke itum nang survey si vang mat si hedi. Free sitame longpon lokpo nelitum hedi. Ma ladak tangte lang, ladak hedi. Yo. Non si bonai pon bom lang. Yo. Selfie point lo. Ladak hedi, photo chothai longlo, ladak he. Nilong pen kantong eni ne man dak light side ta dolang. Di. Ami sende. Yo. Tangte cholang, labang ke asi jojot lo jo. Si chon apotlo di. Jo, ladak bang dolang, tangte lang he. Tangte si ong lang. Oh, ladak kangni adim lo, ladak bang sitame selfie point lo he. Tangte chelang jo. Manon sapha pon bom ma, pa-clear pon bom lo, tangte chelang. Jo. Namesen jo. Inghang rai na rong bang. Tangte chelang jo de. Apu ikan charli lo lo ya. Namesen de. Ya. Tangte, ketang tangte lang, ketangte si ke-ong lang. Non bonai ponbom lang hadak dei. Jo, la ta lo jo. Hai ta lo, anke jo. Labang langmesen ko. Dak bang arleng latest ui bon. Jo, la ta selfie pon le. Tangte lang dei. Jo. Amatsi nelitum nang survey mate pachini nang, nelitum aphan pachini nang, ko-an si dak Rongkhang along hedi, ko-an si ketang ma ketangte ma lahai hedi, dak Hongkram along dei, actually hai program bi hai. Amatsi nelitum nang survey si kevang lo amatsi. To, un-an ke nangpaklang ponbom pon pu neli pesan dei. Okay, nelitum selfie pon along pen nangbar-et lo, lapu abang ke isi dukan lahai kebiji adim lo, kulat mate dei. Jo, apuna ta lo dei. Ke ladak dak dei. Stage abang complete, pura complete lo jo. Amat adukan nangpaklang dampo neli dei. Amat lasi kecheng pen kejut nang thorno, nanglitum sami dei, nangchinidunpo. Jo. Adim po dei, langmesen dei dak. Jo. Camera parting chinpo neli dei. Oh. Jo. Langmesen dei. Pulo, dam nangpo non hai dei. Okay, finally, nang nang ke dei, dak athak, stadium athak si nelitum gorom pik mate dei. Jo. Athak. Timon bang ui bo dak ke ho. Timon bang hoi hoi ji dei. Uff. Gorom pik dei. Tang bang belang yo. Selfie point labang ke. Langmesen. Okay, finally, nelitum stadium athak si dolo, athak pen nabi point, paklang point jo. Dak stadium lo hai, langmesen dei, hu lake inglong angsi lo dei, jo ho. Jo ho lake light lo, kekan charli bang dopik an ladak dei. Jo, dei paklang ba ho. Kekan charli bang dopik dei. Oh. Amat lahelo, Hongkram dei, non tang-o-e lang la, flag kangthu adim lo, anke halahai bang dukan. Anke lapu bang selfie point dolo jo, amatsi la-an langme lang ma dei, tang bang belang ma dei, kechengji, lo dei, mo penap pen lo, mo penap reception lo. Rongkhang lo dei ladak ke dei. Rongkhang constituency pen ke dak Hongkram alongsi nang dei. Iya, chuning dak dak si bile hai. Iya. Gorom ong ma dei, athak bang jini bang dei. Aphrangsi kardom kadokave arat don vai an tuhan pesan dei, ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen ning arong olo neli pesan dei, Hongkram along penang an paklang tekang lo, lasi nelitum non abang ke hem chedampo bero lasi, nanglitum neli video kecheng kejut lang thorno, nanglitum sami dak Hongkram along ko-an si ketang ma ko-an ma nanglitum sami chini lapo. Lasi tangte next video along le chetong thunang, lasi support po pusi ning chethelo. Lasi next chetong thunang. Bye bye.